Mae dewis arbennig o gyfrau gan Gwasg Gomer eleni, ond fy ffefryn i yw'r llyfr bach hwn, Morgadron mewn pyjamas, sef addasiad gan Eirig Salisbury. Oeddech chi'n gwybod fod Morgadron yn dwlu ar pyjamas? Rhai â smotiau, rhai â ffriliau, rhai blewog, pob math o pyjamas. Dyma stori ddiwgar a doniol mewn midr ag odw sy'n berffaith ar gyfer unrhyw blentyn sy'n riod wedi pysgo beth yn y byd mae Morgadron yn gwisgo i fynd i'r gwely. Bydd y stori fach hon ar werth ym mis Ebrill. Wel, un o'n uchafbwyntiau i ar gyfer eleni fydd cyfres gyffrous iawn sydd wedi bod yn weddol uchelgeisiol ar ran yr nifer o lyfrau, sef cyfres Wenfro. Llyfrau gan Llunos Mair sydd ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac fe fydd yna adnoddau athrawon a ffilm a phob math o bethau gyd-fynd ar gyfres hefyd, felly bydd honno yn rhywbeth cyffrous i ni. Yn ogystal â 2 gyfres arall wedi fyddwn ni'n datblygu, sef cyfres Nofelau Lliw gan rai awduron newydd yn cynnwys Ifan Jones-Evans a Mari Lyfgren hefyd. Felly, bydd yna stor o nofelau newydd cyffrous gyda lluniau lliw llawn, tebyg i rhain. Edrych mlaen atyn nhw yn y flwyddyn newydd. 2 of the books I'm really looking forward to work on this year are The Hills of Wales by Jim Perrin and The Greatest Lions 15 Ever by Jonathan Davis. To think of Wales is to think of hills after all, and what Jim Perrin is going to do is to celebrate the character, the communities and histories of the uplands and mountains of Wales, much as he did in his best-selling book Snowdon, The Story of a Welsh Mountain. Now, as a rugby player, Jonathan Davis scaled the heights in both rugby union and rugby league, but he set himself an even more difficult assignment than Jim Perrin this time round, in that he has decided he's going to choose the 15 best players ever to play for the British and Irish Lions. Jonathan himself went to play rugby league in 1989, thus missed out on his chance to have represented the Lions. But though he hasn't played for the Lions, he's in a position to be very objective about whom he chooses. And I'm looking forward to see whether he chooses Barry John or Phil Bennett at outside half, whether he chooses Mervyn Davies or Lawrence Delalio at number 8, or possibly whether he chooses Martin Johnson or Willie John McBride in the second row. Whoever he chooses, we know that the side will be packed with the giants of Wales, England, Scotland and Ireland. And as the Lions prepare to go to New Zealand in the summer of 2017, what better way to look forward than for us to look back with Jonathan Davis? Yn 2016, mae Gwasg Gomer yn cyhoeddi toreth o nofelau newydd cynhyrfus i'ch diddanu chi. Nofelau newydd gan Alun Cobb, mae Mets, ynglyn â'r frwydr ddigwyddodd 100 mlynedd i eleni. Nofelau newydd gan Aled Islwyn, Tony Bianchi, Meleri Wyn James a Sian Norddi. Awduron amlwg, difyr i'w darllen, lleisiau gwahanol, a dwi'n gwybod y gnewch chi fwynhau bob un o'r nofelau yma, achos dwi wedi darllen bob un o'n nhw eisoes, a maen nhw gyd yn corkers. Yn ogystal â hynny, mae ganddon ni leisiau newydd yn cael eu cyhoeddi eleni yng Gwasg Gomer. Cyfrol o ryddiaeth, cyfrol gyntaf o ryddiaeth Rhys Iorwerth. Cyfrol gan awdur newydd ifanc, Sarah Reynolds, yn trafod anturiaethau criw o ddysgwyr yn dod at ei gilydd, a nofel newydd gyfoes gynhyrfus gan Eiri Miles yn dilyn hanes merch ifanc sydd yn heddwas yn Llundain. Y geiriosen a'r gacen gyhoeddi Gomer yn 2016 yw cyhoeddi geiriadur Cymraeg Gomer gan D. Geraint Lewis, y geiriadirwr, yr arch eiriadirwr. Y gyfrol hon wedi bod ar y gweill ers 15 mlynedd, dwi'n meddwl, ac mae yna ddisgwyl mawr wedi bod amdani. Dyma'r gyfrol, fel dywedodd rhywun, gewch chi roi y geiriadur mawr yn y bin. Dyma'r gyfrol fyddwch chi eisiau ar gyfer eich holl anghenion iaith chi. A'r gyfrol yn arbennig o addas ar gyfer dysgwyr a phlant ysgol yn ysgol uwchradd a thu hwnt. Y gyfrol fawr ar gyfer Gomer yn 2016.